Me echaron de casa a los 17 años por besar a Rubén en el callejón detrás de la Catedral de Barcelona. Mi padre me miró como si yo fuera un extraño. ¿Un error de la naturaleza? Y mi madre solo lloró en silencio, negándose a tocarme. Aquella noche, bajo la lluvia torrencial de la Rambla, juré que nunca volvería a suplicar amor a quien me había condenado por ser yo. Yo era Iván, el hijo mayor de una familia de panaderos en el barrio gótico, donde el olor a harina fresca se mezclaba con el humo de los cigarrillos de mi padre y las oraciones murmuradas de mi madre en la pequeña iglesia de Santa María del Mar. Crecí entre el ruido de las amasadoras y las campanas que marcaban las horas, soñando con escapar de esa rutina que me asfixiaba como una masa demasiado pesada. Pero el verdadero peso no era el trabajo, era el secreto que llevaba dentro. Un fuego que ardía lento y me consumía por las noches, cuando me escondía en el baño para tocarme pensando en los chicos del instituto. Rubén apareció en mi vida como un rayo en una tormenta de verano. Tenía 16 años. Ojos verdes como el mar de la Barceloneta en días claros. Y una risa que cortaba el aire como el viento del Mistral. Estudiaba en el mismo colegio jesuita que yo. Pero él era de Gracia. De una familia de artistas bohemios que fumaban porros en las plazas y hablaban de libertad como si fuera algo que se podía comprar en el mercado de la Boqueria. Nos conocimos en una manifestación contra la gentrificación. Él con una pancarta que decía «Barcelona no se vende». Yo siguiéndolo como un perrito perdido. Aquel día, mientras la policía nos dispersaba con porras, su mano rozó la mía y el mundo se detuvo. Fue eléctrico. Un chispazo que me dejó temblando. Desde entonces, todo cambió. Nos veíamos a escondidas en los bares de mala muerte del Raval, donde la gente no preguntaba y el humo de los ocas cubría nuestras caricias. Rubén era audaz. Me besaba con urgencia contra las paredes grafiteadas. Sus dedos enredados en mi pelo mientras me susurraba promesas de futuro: nos iremos a Madrid. O a París. Donde nadie nos juzgue. Yo lo creía. Porque en sus brazos, por primera vez, me sentía entero. Pero en casa, era otro Iván, el hijo obediente que ayudaba a mi padre a cargar sacos de harina al amanecer, que escuchaba las quejas de mi madre sobre el alquiler que subía cada mes, que mentía sobre mis tardes estudiando en la biblioteca. La familia era un nudo que me ataba al suelo. Mi padre, José, era un hombre de manos callosas y orgullo catalán. Viudo joven después de que un camión lo aplastara en la panadería vecina. Se había casado con mi madre, Carmen, una andaluza de Sevilla que llegó a Barcelona huyendo de la miseria. Y juntos criaron a mí y a mi hermana pequeña, Laia, en un piso diminuto de 3 habitaciones donde las paredes rezumaban humedad. Ellos me querían a su manera, con abrazos ásperos y cenas frugales. Pero siempre con la sombra de la tradición católica que mi madre invocaba como un escudo. Dios no quiere pecados en esta casa, decía ella. Y yo asentía, tragándome las palabras que me quemaban la garganta. El primer indicio de tormenta llegó una tarde de octubre, cuando Laia me pilló saliendo del baño con los ojos rojos. Tenía 13 años. Pero era lista como un demonio. Y me miró con esa curiosidad que duele. ¿Por qué lloras? ¿Iván? ¿Es por una chica? Mentí. Por supuesto. Le dije que era por los exámenes. Pero ella no se lo tragó del todo. Y esa noche, durante la cena, mi padre comentó algo sobre esos maricones que se besan en las Ramblas. La mesa se quedó en silencio. Mi tenedor temblando contra el plato de lentejas.
Mi madre cambió de tema. Hablando del tiempo. Pero yo sentí el peso de sus miradas. Como si ya supieran. Rubén y yo nos volvíamos más imprudentes. Una noche. Después de una fiesta en un squat del Poblenou. Nos escabullimos al puerto y follamos por primera vez en la arena fría de la playa de la Barceloneta. El mar rugía a nuestro lado. Salado y salvaje. Y su cuerpo sobre el mío era un bálsamo contra el frío que me helaba el alma. «Te quiero», me dijo después. Mientras fumábamos un cigarrillo compartido. Y yo lo repetí como un mantra. Queriendo grabarlo en mi piel. Pero al amanecer. Cuando volví a casa oliendo a sal y a él. Mi madre me esperaba en la cocina. Con los brazos cruzados y los ojos hinchados. ¿Dónde has estado? ¿Hijo? Hueles a pecado. No respondí. Solo subí las escaleras. Pero su voz me siguió como un eco: Dios te está viendo. Los días siguientes fueron un torbellino de mentiras. En el instituto. Rubén me pasaba notas con dibujos obscenos. Y yo las guardaba en mi mochila como tesoros prohibidos. Pero en casa. La tensión crecía. Mi padre empezó a interrogarme sobre mis amigos. Sobre por qué no traía chicas a casa. Eres un hombre. Iván. Actúa como tal. Gruñía mientras amasaba el pan. Sus puños golpeando la masa con una furia que me hacía retroceder. Mi madre rezaba más. Dejaba folletos de la iglesia en mi mesita de noche. Con imágenes de santos sufrientes que me miraban con acusación. Y Laia. Laia me observaba en silencio. Como si guardara un secreto que no era suyo. Una semana antes de mi cumpleaños. Rubén me propuso fugarnos. Vendamos todo lo que tengamos y nos vamos a Valencia. O a las islas. Dijo. Sus ojos brillando con esa fe infantil que me enamoraba. Yo dudé. Porque el lazo familiar era una cadena invisible, el pan que comíamos. Las deudas que pagábamos juntos. La promesa implícita de que yo sería el que cuidara de ellos cuando envejecieran. Pero el deseo era más fuerte. Sí. Le dije. Y sellamos el pacto con un beso en el parque de la Ciudadela. Bajo los plátanos que susurraban conspiraciones al viento. Aquella noche. El destino nos traicionó. Volví tarde. Con la mochila llena de sueños y un billete de tren escondido en el bolsillo. La puerta estaba entreabierta. Y dentro. El caos, mi padre gritando. Mi madre sollozando. Laia acurrucada en un rincón. ¿Quién es él? Rugía mi padre. Blandiendo mi teléfono. Donde una foto de Rubén y yo. Abrazados en la playa. Parpadeaba como una confesión. Laia lo había visto. Había husmeado por curiosidad. Y ahora el mundo se derrumbaba. Me quedé paralizado en el umbral. El corazón latiéndome en los oídos como un tambor de guerra. «Eres una vergüenza», escupió mi padre. Su rostro enrojecido por la rabia y el vino. Me empujó contra la pared. Su aliento agrio invadiendo mi espacio. Mi madre se arrodilló. Rezando en voz alta. Como si las palabras pudieran exorcizar el demonio que veían en mí. Intenté explicar. Balbuceando sobre amor. Sobre ser quien era. Pero las palabras se ahogaban en lágrimas. Rubén era mi salvación. No mi pecado. Pero para ellos era lo contrario, una mancha en el linaje. Un fracaso que arrastraría su reputación por las calles del barrio.
No me pegaron. No esa noche. Pero las palabras fueron puñales. No eres mi hijo, dijo mi padre. Y esas 4 sílabas me cortaron más profundo que cualquier golpe. Mi madre ni siquiera levantó la vista, solo murmuró, perdóname. Señor. Laia lloraba. Pero no por mí, sino por el hogar que se rompía. Me dieron 1 hora para irme. Con lo puesto y 20 euros en el bolsillo. Salí a la calle. La lluvia empapándome como un bautismo cruel. Y caminé hacia la nada. El teléfono vibrando con mensajes de Rubén que no pude leer porque lo había dejado atrás. Aquella caminata por las Ramblas vacías fue el principio del fin. Barcelona. Mi ciudad. Se sentía hostil, las luces de neón parpadeando acusaciones. Los turistas riendo ajenos a mi dolor. Llamé a Rubén desde una cabina. Mi voz rota contándole todo. Ven a por mí. Le supliqué. ¿Y el vino? En su vieja Vespa. Con los brazos abiertos y el motor rugiendo como una promesa. Nos fuimos esa misma noche. Hacia el sur. Dejando atrás una familia que me había desterrado por amar. Pero el exilio no era libertad, era una herida abierta. En los meses siguientes, Rubén y yo nos instalamos en un piso compartido en Valencia. Trabajando en bares y soñando con estabilidad. Él pintaba murales en las paredes abandonadas. Yo servía copas con una sonrisa falsa que no llegaba a los ojos. El amor era intenso. Crudo. Como el sexo que teníamos cada noche para ahuyentar los fantasmas. Pero por las mañanas. Cuando él dormía. Yo me despertaba con el eco de la voz de mi padre, no eres mi hijo. Y aunque Rubén me abrazaba. Susurrando, somos nosotros contra el mundo. El vacío crecía. Laia me escribía cartas a escondidas. Robadas del buzón de casa. Papá está peor. Mamá no come. Decía. Y cada palabra era un gancho en mi carne. Quería volver. Suplicar perdón. Pero el orgullo, o el miedo, me lo impedía. En cambio, me hundía en el trabajo. En las noches de fiesta donde el alcohol borraba los recuerdos. Rubén lo notaba. Me confrontaba con esa ternura feroz que lo definía, no puedes cargar con su odio. Iván. Es tuyo el que te está matando. 1 año después. La noticia llegó como un mazazo, mi madre había muerto de un infarto. Laia me lo contó por teléfono. Su voz un hilo frágil. Ven al funeral. Por favor. Papá no dice nada. Pero sé que te necesita. Dudé. El teléfono temblando en mi mano. Rubén me animó, ve. Cierra el capítulo. Así que volví a Barcelona. Solo por un día. Con el corazón en un puño. El cementerio de Montjuïc era un laberinto de cruces bajo un sol implacable. Mi padre estaba allí. Encorvado. Más viejo de lo que recordaba. Rodeado de vecinos que murmuraban condolencias. Me vio de lejos. Y por un segundo. Creí ver arrepentimiento en sus ojos. Pero cuando me acerqué. Solo dijo, no aquí. Laia me abrazó. Sollozando. Y me arrastró a un rincón apartado. No te vayas sin hablar con él. Suplicó. Pero cuando intenté. Mi padre se dio la vuelta. Caminando hacia la salida como si yo fuera un fantasma. Esa noche. Solo en un hostal barato de l'Eixample.
Lloré por primera vez en meses. Rubén me llamó. Su voz un ancla, vuelve conmigo. Amor. Esto no es tu culpa. Regresé a Valencia. Pero algo se había roto más profundo. El amor con Rubén empezó a agrietarse bajo el peso de mis demonios, discusiones por nada. Noches en que me emborrachaba solo. Recuerdos que me asaltaban en sueños. Él intentaba salvarme. Con gestos grandes, un viaje a las playas de Cullera. Una propuesta de mudarnos a Madrid. Pero yo me hundía. Incapaz de soltar el rencor. 2 años más tarde. Rubén se fue. No con drama. No con gritos, solo una nota en la mesa, te amo. Pero no puedo verte destruido. Encuentra tu paz. Me quedé solo en el piso. Rodeado de sus cuadros a medio terminar. El silencio gritando más fuerte que cualquier reproche. Barcelona me llamaba de nuevo. No por perdón. Sino por necesidad. Volví. Encontré trabajo en una librería del Born. Un agujero discreto donde los clientes no preguntaban por mi pasado. Laia me visitaba. Trayendo migajas de la vida familiar, papá pregunta por ti. A veces. Pero yo no iba. El odio se había convertido en una armadura. Fría y pesada. Viví así. En una rutina gris. Hasta que conocí a Elena. Ella era psicóloga. De familia vasca. Con una risa que iluminaba las tardes lluviosas y una forma de mirarme que no juzgaba. No era amor a primera vista, era consuelo. Un puente sobre el abismo. Nos casamos en una ceremonia civil sencilla. Sin fanfarrias. Y 1 año después nació nuestro hijo. Adrià. Lo sostuve en brazos por primera vez en el Hospital Clínic. Su llanto un eco de mi propio nacimiento. Y juré que él nunca conocería el rechazo que yo había sufrido. Pero la vida es un ciclo cruel. Adrià creció curioso. Con los ojos de Rubén verdes. Penetrantes y mi terquedad. A los 10 años. Empezó a preguntar por su abuelo. Papá. ¿Por qué no vamos a verte con él? Elena me animaba, déjalo ir. Iván. ¿Por el niño? Así que un domingo de primavera. Con el sol bañando las calles de Sarriá donde ahora vivía mi padre. Llevé a Adrià a su puerta. Mi padre abrió. Frágil. Con el pelo blanco y las manos temblorosas. Miró al niño. Y algo se quebró en su rostro, lágrimas. Mudas y rápidas. Adrià. Sin entender. Extendió los brazos. Soy tu nieto. Dijo. Y mi padre lo abrazó. Un abrazo que duró una eternidad. Mientras yo observaba desde el umbral. El corazón dividido entre rabia y alivio. Ese abrazo fue el principio de una grieta en mi armadura. Una fisura que no pedí pero que se ensanchó con el tiempo. Adrià empezó a visitar a su abuelo cada fin de semana. Arrastrándome con excusas infantiles, papá. Trae tus libros. Abuelo quiere que le leas. Elena sonreía. Orgullosa de mi progreso. Pero para mí era una tortura sutil. Un recordatorio constante de lo que había perdido. Mi padre nunca me pidió perdón directamente, en cambio. Me trataba con una cortesía distante. Como a un vecino educado. Pasa. Iván. Toma un café. Decía. Sirviéndome una taza humeante en la cocina que aún olía a harina rancia. Y yo iba. Por Adrià.
sentándome en la mesa donde una vez me habían juzgado. Las conversaciones eran minas terrestres. Hablábamos del tiempo. Del Barça que perdía partidos. De cómo Laia se había mudado a Madrid con su novio. Pero bajo la superficie. El silencio era un río turbio. Una tarde. Mientras Adrià jugaba en el patio con un balón viejo. Mi padre dejó caer, tu madre te habría perdonado. Lo dijo casualmente. Removiendo el azúcar en su taza. Pero las palabras me golpearon como un latigazo. ¿Perdonado qué? Respondí. La voz afilada. Él bajó la mirada. Murmurando algo sobre errores de juventud. Me levanté. El taburete chirriando contra el suelo de baldosa. Y salí sin despedirme. En el coche, con las manos apretando el volante hasta que los nudillos blanqueaban. Lloré de furia. ¿Perdón? Él era el que necesitaba arrodillarse. No yo. Rubén reapareció en mi vida como un fantasma benévolo. A través de una exposición en el MACBA. Vi su nombre en el catálogo, Rubén López, Sombras de Amor. Fui solo. En una noche de otoño donde Barcelona se vestía de niebla. El museo un laberinto de luces tenues y paredes blancas. Sus pinturas eran crudas. Viscerales, cuerpos entrelazados en tonos rojos y negros. Rostros distorsionados por el placer y el dolor. Una en particular me paralizó, dos hombres en una playa al amanecer. Uno mirando al horizonte. El otro de espaldas. Con una mano extendida que no llegaba. Era nosotros. Congelados en el tiempo. Él estaba allí. En la inauguración. Rodeado de críticos con copas de cava en la mano. Más delgado. Con canas en las sienes y una barba recortada que le daba un aire de profesor bohemio. Nuestras miradas se cruzaron. Y el mundo se contrajo a ese instante. Iván. Dijo. Su voz un eco suave. Y antes de que pudiera huir. Me abrazó. Un abrazo que olía a trementina y a recuerdos. Hablamos durante horas. Sentados en un banco del gótico. El Eixample extendiéndose a nuestros pies como un mapa de heridas cicatrizadas. Rubén había vivido mucho, exposiciones en Berlín. Una relación fallida con un galerista francés. Una crisis que lo llevó a terapia. Te busqué. Al principio. Confesó. Fumando un cigarrillo con dedos manchados de pintura. Pero tú habías desaparecido. Le conté todo, el exilio. Elena. Adrià. El fantasma de mi padre. Él escuchaba. Asintiendo. Sus ojos verdes aún capaces de desnudarme. El amor no se acaba. Iván. Solo se transforma. No volvimos a la cama. No esa noche, pero algo se reavivó. Una chispa que Elena notó al día siguiente. Cuando llegué a casa con una sonrisa que no podía explicar. La doble vida empezó sin fanfarria. Elena y yo seguíamos casados. Compartiendo cenas familiares y noches de Netflix. Pero Rubén se colaba en las grietas, mensajes a medianoche. Cafés robados en la Barceloneta. Besos urgentes en su estudio del Raval. Era adictivo. Ese secreto compartido. Un bálsamo contra la rutina conyugal que se había vuelto cómoda pero estéril. Elena era buena madre. Buena esposa. Pero su amor era predecible. Como el pan de cada día, Rubén era el fuego que me recordaba quién había sido. Adrià. Ajeno a todo. Florecía.
A los 12 años. Era un torbellino de energía, fútbol en el Camp Nou con su abuelo. Lecturas de poesía con Laia cuando visitaba. Mi padre lo mimaba, comprándole cómics y contándole historias de la Barcelona franquista que yo nunca había oído. Tu abuelo luchó por la democracia, me dijo Adrià una vez. Con orgullo infantil. Y yo asentí, tragándome el amargo. Pero el niño empezaba a notar las tensiones, mis ausencias inexplicables. Las llamadas que cortaba cuando Elena entraba en la habitación. Papá. ¿Estás triste? Preguntaba. Y yo lo abrazaba fuerte, inhalando su olor a chicle y sudor, jurando protegerlo de mis tormentas. La grieta se ensanchó un domingo de Pascua. Habíamos ido todos a casa de mi padre, Elena, Adrià, Laia con su marido. La mesa estaba cargada de moniato y cordero, el vino fluyendo como ríos catalanes. Mi padre, más animado de lo usual, levantó la copa, por la familia. Todos brindamos. Pero sus ojos se detuvieron en mí. Un segundo demasiado largo. Después, mientras lavábamos los platos, me dijo, me alegro de que hayas encontrado estabilidad. Iván. Elena es una bendición. Las palabras eran amables. Pero el subtexto me apuñaló, estabilidad significaba heteronormatividad. La máscara que yo llevaba por ellos. Esa noche, en la cama con Elena, el peso me aplastó. Ella se acurrucó contra mí, murmurando, te quiero. Y yo respondí mecánicamente. La mente en el estudio de Rubén, donde horas antes habíamos follado contra la pared. Su aliento en mi cuello como una oración pagana. La culpa era un ácido lento, corrodiendo mis noches. Soñaba con mi madre, su rostro sereno en el ataúd, susurrando, perdóname por no protegerte. Despertaba sudando, con Elena a mi lado. Y me preguntaba cuánto tiempo más podría sostener esta farsa. Rubén lo sabía. En una de nuestras citas, en un bar de tapas del Born, me confrontó, esto te está matando. Iván. Elena merece la verdad. Y Adrià también. Lo negué, pidiendo otra ronda de vermut. Pero sus palabras se clavaron como espinas. Él había cambiado, más sabio, menos impulsivo, con una paz que yo envidiaba. Yo te esperé. En cierto modo, admitió. Pero la vida no espera. Habló de un viaje a Andalucía, de pintar olivares bajo el sol. Y por un momento, quise ir con él. Dejarlo todo atrás como a los 17. Pero la realidad me anclaba. Elena empezó a sospechar, facturas de hotel que no explicaban. El perfume de Rubén en mi camisa. Una noche, después de que Adrià se durmiera, me sentó en el sofá del salón, con una copa de vino temblando en su mano. ¿Hay alguien más?, preguntó. Su voz calmada pero los ojos traicionando el pánico. Mentí. Por supuesto, es el trabajo. El estrés. Me creyó. O fingió creerlo. Y nos acostamos en silencio. Sus brazos alrededor de mí como una jaula suave. El punto de no retorno llegó en verano. Durante las fiestas de la Mercè. Barcelona estallaba en castells y sardanas. El aire cargado de pólvora y mar. Adrià quería ir al desfile con su abuelo. Y yo accedí.
Una familia aparente bajo los fuegos artificiales. Mi padre estaba eufórico, contando anécdotas de su juventud. Cuando de repente, en medio de la multitud, vio a Rubén. Estaba allí por casualidad, pintando un mural efímero en la plaza de Sant Jaume. Nuestras miradas se cruzaron de nuevo. Pero esta vez mi padre lo notó. ¿Ese es el chico?, murmuró, su rostro palideciendo bajo las luces. El silencio que siguió fue ensordecedor. Adrià tiró de mi mano. Ajeno, papá. ¿Quién es? Mi padre se alejó, tropezando entre la gente. Y yo lo seguí, el corazón latiendo como un tambor de guerra. En un callejón lateral. Lo confronté. ¿Qué pasa ahora? Otra vez el escándalo. Él se giró. Las lágrimas surcando sus arrugas, pensé que lo había superado. Por el niño. La rabia me invadió. Nunca lo superé. Tú me echaste. Papá. Tú me mataste por dentro. Grité, la voz rompiéndose. Y por primera vez, vi el arrepentimiento crudo en sus ojos. Lo hice por protegerte. Balbuceó. ¿De qué? De amar. Regresé a casa destrozado. Elena esperándome con preguntas que no respondí. Esa noche, llamé a Rubén, no puedo más. Él vino, y follamos con desesperación. Pero al amanecer, la claridad llegó como un rayo. Tenía que elegir, la máscara o la verdad. Elegí la verdad. Aunque doliera como el infierno. Al día siguiente, le conté todo a Elena. Nos sentamos en la cocina. El sol filtrándose por las persianas. Y las palabras salieron en un torrente, Rubén. ¿El pasado? La doble vida. Ella lloró. No de rabia, sino de traición profunda. Pensé que éramos felices, dijo. Y yo no pude negarlo. Adrià oyó el alboroto desde su habitación. Bajó en pijama, los ojos grandes de confusión. Papá. ¿Te vas? Lo abracé. Sollozando, no me voy. Hijo. ¿Solo? ¿Seré honesto? La separación fue civilizada. Dolorosa. Elena se quedó con la casa. Yo alquilé un piso pequeño en Gracia, cerca del estudio de Rubén. Adrià dividía su tiempo. Confundido pero resiliente. Preguntando cosas que me rompían, ¿amabas a mamá? Sí. Respondía. Y te amo a ti más que a nada. Mi padre se enteró por Laia. Y no llamó. El silencio era su castigo. O el mío. Rubén y yo intentamos reconstruir. Pero las grietas eran profundas. Él quería compromiso. Yo libertad, él soñaba con viajes. Yo con estabilidad para Adrià. Discutíamos por tonterías. Como parejas que se miden el amor en batallas. Pero en las noches buenas. Cuando pintaba desnudo en su estudio y yo leía en el sofá. Sentía destellos de lo que fuimos. El clímax llegó en Navidad. 2 años después. Adrià. Ahora de 14. Insistió en una cena familiar, Elena. Su nuevo novio. Laia. Mi padre y yo. La mesa era un campo minado. Pero por el niño.
Lo intentamos. Mi padre llegó tarde. Con una botella de cava y una caja envuelta. Para ti. Iván. Dijo. Tendiéndomela. Dentro. Un viejo álbum de fotos, yo bebé. Mi madre embarazada. Notas garabateadas en catalán, mi hijo. Mi orgullo. Lágrimas en sus ojos, lo siento. Fui un cobarde. El abrazo que siguió fue torpe. ¿Pero real? Adrià sonrió. Aliviado. Y en ese momento, vi el ciclo romperse. No era perdón total. Pero era un comienzo. El perdón de mi padre no borró las cicatrices, solo las cubrió con una gasa fina. Permeable al dolor que aún supuraba. Después de esa Navidad, las visitas se volvieron rutina, domingos en su piso de Sarriá, donde el olor a pan casero intentaba enmascarar los años de silencio. Él cocinaba. Yo llevaba el postre. Y Adrià mediaba con sus chistes tontos sobre el colegio. Elena estaba allí a veces. Con su novio Marc. Un arquitecto tranquilo que no hacía preguntas. La dinámica era frágil. Como un castel humano a punto de tambalearse, un movimiento en falso. Y todo colapsaba. Rubén observaba desde las sombras. Celoso de esa reconciliación que no lo incluía. Tu padre te quiere ahora que eres normal, decía. Con amargura. Mientras fumábamos en el balcón de su estudio. Barcelona extendiéndose como un tapiz de luces indiferentes. Intentaba ignorarlo. Recordándole que Elena era parte del paquete. Que el amor no era un territorio exclusivo. Pero sus palabras se clavaban, ¿y yo qué soy? ¿El secreto sucio? Discutíamos. Y el sexo que seguía era furioso. Un intento de reconectar cuerpos cuando las almas se distanciaban. Mi trabajo en la librería era un refugio. El Born. Con sus calles empedradas y fachadas góticas. Me envolvía en un anonimato reconfortante. Vendía novelas de Marseille y Mendoza a turistas despistados. Recomendaba poesía de Espriu a locales melancólicos. Allí conocí a Pere. Un cliente habitual, profesor de literatura en la universidad. Cuarentón con gafas de montura gruesa y una sonrisa que desarmaba defensas. Venía por ediciones raras. Pero se quedaba charlando sobre Bolaño o el exilio catalán. ¿Tú entiendes el desarraigo?, me dijo una vez. Y yo asentí. Sin entrar en detalles. Pere era lo opuesto a Rubén, estable. Intelectual. Sin dramas. Nuestras charlas se extendieron a cafés en la Plaza del Rey, donde el sol filtraba a través de las hojas de los naranjos. Me escuchaba hablar de mi familia. De Adrià. Sin juzgar el caos de mi vida amorosa. El amor es un constructo. Iván. Filosofaba. Citando a Foucault. No lo dejes definirte. Me atraía su calma. Esa forma de mirarme como si valiera la pena ser diseccionado. Una tarde. Después de un vermut demasiado largo. Me besó en la puerta de su piso en el Gothic. Fue suave. Exploratorio. Y yo respondí. Porque en ese momento necesitaba ternura más que pasión. La aventura con Pere fue un secreto dentro de otro secreto. Nos veíamos en su apartamento. Un ático lleno de libros y vistas al mar. Donde follábamos con la urgencia de quien sabe que el tiempo es prestado. Él era generoso. Atento a mis silencios. Y por primera vez en años.
Me sentía visto no como un superviviente, sino como un hombre completo. Pero la culpa era una sombra constante, Rubén sospechaba. Elena lo intuía en mis distracciones. Y Adrià. Adrià empezaba a rebelarse. A los 15. Con piercings y amigos, que lo alejaban de casa. ¿Por qué siempre estás ausente? Papá. Me espetó una noche. Después de una discusión por sus notas. Estaba en mi piso, tirando la mochila al suelo con rabia adolescente. Es como si vivieras en otro mundo. Intenté explicarle. Hablando de mi juventud. Del rechazo de mi padre. Pero él cortó, eso fue hace 1000 años. Ahora tienes a todos. ¿Y qué haces? Los cambias como camisetas. Sus palabras me dejaron mudo. Porque eran verdad. Adrià se fue dando un portazo. Y yo me quedé solo. El eco de su ira rebotando en las paredes desnudas. Llamé a Rubén. Buscando consuelo. Pero él estaba en una exposición en Valencia. Resuelve tus mierdas solo por una vez. Gruñó por teléfono. Y colgó. Pere. En cambio, vino esa misma noche. Con una botella de vino y un abrazo que no pedí. Hicimos el amor en el sofá. Lento y catártico. Pero al amanecer, la resaca emocional me golpeó. ¿Qué estaba haciendo? ¿Coleccionando amantes como trofeos para llenar el vacío? La crisis familiar estalló en primavera. Durante la Semana Santa. Mi padre había empeorado, un cáncer de pulmón. Diagnosticado tarde. Lo tenía postrado en el Hospital del Mar. Laia me llamó histérica, ven. Iván. No puede estar solo. Fui. Por supuesto. Encontrándolo en una habitación estéril. Conectado a tubos que silbaban como acusaciones. Estaba demacrado. La piel amarillenta. Pero sus ojos aún tenían esa chispa terca. Hijo, murmuró. Y fue la primera vez que me llamó así en años. Pasamos horas allí. Él contándome historias que nunca había oído, su infancia en un pueblo de Tarragona. La muerte de su padre en la guerra civil. Como conoció a mi madre en una fiesta de la Alianza. Te eché porque tenía miedo. Confesó. La voz ronca por el dolor. Miedo a que te pasara lo mismo que a mí, el mundo aplastándote por ser diferente. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Y yo tomé su mano. Callosa aún. Sintiendo el peso de décadas no dichas. Te perdono. Susurré. Aunque el perdón era mutuo. Un intercambio frágil. Adrià vino al día siguiente. Con Elena y Marc. Ver a su abuelo así lo destrozó, se sentó a su lado. Leyendo en voz alta un cómic que mi padre fingía entender. En ese momento, la familia se sintió real. Un mosaico roto pero pegado con esfuerzo. Pero fuera. En el pasillo. Elena me confrontó, se lo de Rubén. ¿Y ahora? ¿Este Pere? ¿Cuándo paras? Iván. Su voz era baja. Controlada. Pero el daño estaba hecho. Por Adrià. Añadió. Tenemos que hablar con un terapeuta. Acepté. Porque el agotamiento me vencía. Las sesiones fueron brutales, una psicóloga en el Eixample que desenterraba capas de trauma. Forzándome a nombrar el rechazo como abuso. El amor como adicción. Rubén asistió a una. Furioso, soy más que un capítulo.
gritó. Y salió dando un portazo. Pere. Más maduro. Entendió, no soy tu salvador. Iván. Solo un amigo. Terminamos amigablemente. Pero el vacío regresó. Más hondo. Mi padre murió en junio. Bajo un sol que quemaba las Ramblas. El funeral fue en Santa María del Mar. La misma iglesia donde mi madre rezaba. Adrià leyó un poema que escribió. Su voz temblorosa pero firme, el abuelo era un mar. Profundo y tormentoso. Pero nos llevaba a puerto. Laia sollozó. Elena me apretó la mano. Y yo. Yo sentí una paz extraña. Como si el ciclo se cerrara. En el cementerio. Mientras echábamos tierra. Adrià me abrazó, estoy orgulloso de ti. Papá. Por volver. Aquella noche. Solo en mi piso. Busqué a Rubén. No para reconciliar. Sino para cerrar. Lo encontré en su estudio. Pintando una tela en blanco. Se acabó. Le dije. Y él asintió. Sin dramas. Siempre supe que eras un nómada del corazón. Nos besamos una última vez. Un adiós dulce amargo. Y salí a la noche barcelonina. Libre por primera vez. Pero la libertad traía soledad. Elena y yo parentábamos a Adrià con eficiencia. Pero el amor se había evaporado. Él salía con chicos del instituto. Explorando su propia identidad con la inocencia que yo envidié. Papá. ¿Cómo supiste que te gustaban los chicos? Preguntó una vez. Y le conté mi historia. Sin filtros, el beso en el callejón. El exilio. El abrazo de su abuelo. Fue doloroso. Pero me hizo quien soy. En el trabajo. Pere se convirtió en amigo real. Organizando noches de lectura en la librería con autores queer catalanes. Barcelona empezaba a sanar conmigo, caminatas por el Parc de Cervantes. Donde los eucaliptos susurraban absoluciones, tapas en el Quimet y Quimet. Riendo con Laia sobre tonterías. Pero el fantasma de Rubén persistía. En sueños donde su risa cortaba el viento. Una mañana de septiembre. Adrià llegó corriendo, papá. ¿Mira esto? Me mostró un dibujo, un hombre abrazando a un niño bajo la Sagrada Familia. Con un tercero observando desde lejos. ¿Eres tú? Abuelo y yo. Pero falta alguien. ¿Quién? Pregunté. El que te hizo fuerte. Supe que hablaba de Rubén. Y por primera vez. No dolió. La muerte de mi padre dejó un hueco que el tiempo no llenaba fácilmente, era como si Barcelona misma hubiera perdido un dique. Y las emociones, rabia. Grief. Alivio, inundaran las calles empedradas sin aviso. Vendí el piso de Sarriá con Laia. Dividiendo el dinero como un testamento silencioso, ella para su vida en Madrid. Yo para un fondo para Adrià. Pero el verdadero legado era intangible, las cartas que encontré en su cajón. Garabateadas a mi madre después de echarme. He perdido a mi hijo por orgullo. Escribía. Tinta borrosa por lágrimas secas. Las quemé en la playa de la Barceloneta. Viendo las cenizas danzar con el viento. Un ritual pagano que no borraba pero aliviaba. Adrià. En plena adolescencia. Se volvía un enigma. A los 16. Era alto y desgarbado.
Con el pelo revuelto y una guitarra que tocaba en portales hasta la madrugada. Sus amigos eran un caleidoscopio, punks del Raval. Artistas de gracia. Una chica trans del instituto que lo hacía reír. Papá. El mundo es más grande de lo que crees. Me decía. Y yo asentía. Recordando mi propia juventud aprisionada. Pero el miedo acechaba, ¿y si el rechazo volvía? ¿Disfrazado de homofobia moderna o presiones sociales? Lo vigilaba de lejos. Animándolo a hablar. A ser el sin máscaras. Elena y yo navegábamos la CEO paternidad con pragmatismo catalán, recogidas alternas. Cenas semanales. Terapia familiar que se volvió opcional cuando Adrià declaró «estoy bien». De verdad. Marc era un pilar, cocinaba paella los domingos. Llevaba a Adrià a conciertos en el Apolo. No lo odiaba, al contrario. Le agradecía el espacio que me daba con mi hijo. Pero las noches solo. En mi piso de 2 habitaciones con vistas al Turo Park. La soledad mordía. Salía a bares de l'Eixample. Donde la comunidad LGBT bullía de vida, drag queens en el Museum. Besos abiertos en la carré de Consell de Cent. Follaba con desconocidos. Encuentros fugaces que saciaban el cuerpo pero no el alma. Pere me invitó a un ciclo de conferencias en la UB, Literatura e Identidad Queer en la España posfranquista. Fui por curiosidad. Terminando en su cama después. Un desliz que no repetimos. Somos amigos con beneficios. Bromeó él. Pero ambos sabíamos que era más, una conexión intelectual que Rubén nunca tuvo. Conversaciones hasta el alba sobre Boadella o el orgullo del 78. Me hacía cuestionar mi nomadismo, ¿por qué no te asientas? ¿Iván? Eres más que tus heridas. Rubén. Meanwhile. Florecía en la distancia. Lo vi en redes, exposiciones en el Reina Sofía. Un libro de memorias ilustrado que aludía a un amor de juventud que me salvó. No lo leí. Pero Laia sí. Y me resumió, te pinta como un héroe trágico. Le respondí con un mensaje neutral, me alegro por ti. Él contestó, ven a la inauguración en Madrid. Por los viejos tiempos. Dudé. Pero Adrià me empujó, ve. Papá. Cierra ciclos. El viaje a Madrid fue un torbellino. El Atocha bullía de vida. Y en la Galería del Retiro. Rubén era el centro, traje ajustado. Sonrisa carismática. Rodeado de admiradores. Me vio. Y el pasado colisionó, un abrazo que duró demasiado. Copas de Rioja que aflojaron lenguas. Te echo de menos. Admitió en un balcón. La ciudad nocturna a nuestros pies. Follamos en su hotel. Un reencuentro voraz que dejó moretones y promesas rotas. Al amanecer. Con el sol filtrándose por las cortinas. Le dije, no puedo volver atrás. Él asintió. ¿Sabio ahora? Adelante. Entonces. Pero llévame en el corazón. De regreso en Barcelona. La claridad llegó como una resaca. Terminé con los ligues casuales. Me enfoqué en Adrià y el trabajo. La librería prosperó, organicé lecturas queer con autores locales. Atrayendo a una clientela diversa que hacía el espacio vibrar. Pere y yo nos volvimos inseparables. No como amantes. Sino como confidentes. Paseábamos por el Mare Magnum. Debatiendo sobre Puig o el impacto del SIDA en la literatura catalana. Eres mi ancla. Le dije una vez. Y el río, y tú mi tormenta favorita.
Pero la tormenta real se cernía sobre Adrià. A los 17. Se enamoró de un chico llamado Nico. Estudiante de Bellas Artes con tatuajes y una moto ruidosa. Me lo presentó en una cena improvisada. Nervioso pero radiante, papá. Él es importante. Nico era abierto. Sin dramas. Y los vi besarse en el sofá con la inocencia que yo perdí. Orgulloso. Pero aterrado, el mundo no siempre era amable. Cuéntame todo. Le dije. Y él lo hizo. Horas de confidencias que fortalecieron nuestro lazo. Elena lo tomó bien. Mark bromeó sobre la tradición familiar. Pero mi padre. Si viviera. ¿Qué diría? Laia visitó. Trayendo regalos de Madrid. Y notó el cambio en Adrià, es como tú a su edad. Iván. Libre. Hablamos hasta tarde. Llorando por lo que fuimos. Riendo por lo que éramos. Has sanado. Me dijo. Y por primera vez. Lo creí. El turning point llegó en verano. Durante el Pride. Barcelona se teñía de arcoíris, banderas en la Rambla. Carrozas en el eje diagonal. Cuerpos semidesnudos bailando al ritmo de Bad Gyal. Adrià y Nico marchaban juntos. Yo con Pere detrás. Una familia elegida. En medio del desfile. Vi a Rubén, había venido por una collab con un colectivo local. Nuestras miradas se cruzaron sobre la multitud. Y él sonrió. Levantando el puño en solidaridad. No hablamos. No hacía falta, el gesto era suficiente. Pero el verdadero shock fue esa noche. En una after en el Raval. Adrià. Ebrio de euforia juvenil. Me confesó, papá. Encontré las cartas de abuelo. Las que quemaste. Mi corazón se detuvo. ¿Cómo? En el ático. Antes de vender. Había leído todo, el arrepentimiento de mi padre. Su lucha interna. Una carta inacabada a mí, hijo. Si lees esto. Sabe que te amé siempre. Pero el miedo me cegó. Adrià lloraba, deberías haberlo sabido antes. Él cambió. Por ti. Me derrumbé. El ruido del club ahogando mis sollozos. Adrià me abrazó. Su cuerpo fuerte contra el mío, yo no te echaré nunca. Papá. Pase lo que pase. En ese abrazo. Toqué fondo, el dolor de décadas. La culpa por no perdonar antes. La alegría de ver a mi hijo entero. Salimos a la calle. La lluvia fina lavando lágrimas. Y caminé solo hacia casa. El peso levantándose como niebla al sol. Al día siguiente. Llamé a Rubén. Gracias por existir. Le dije. Y el río, siempre. Iván. Colgué. Libre. El abrazo de Adrià en el Raval fue un punto de inflexión. No un final, me dejó entumecido. Como si el cuerpo se negara a procesar el torrente. Pasé días en cama. Fingiendo gripe para Adrià. Pero en realidad era un duelo diferido, por mi padre. Por el Iván joven que nunca regresaría. Por las versiones de mí que había enterrado. Elena vino. Con sopa y consejos de terapeuta, llora lo que necesites. Pero no te aísles. Pere trajo libros. Lecturas que hablaban de resiliencia queer en la posguerra.
Rubén mandó un dibujo, dos figuras caminando hacia el horizonte. Un niño entre ellas. No respondí. Pero lo colgué en la pared. Un talismán silencioso. Adrià se volvió mi salvavidas. Ahora que Nico era oficial. Las cenas se llenaban de risas, él cocinando paella fallida. Nico dibujando caricaturas en servilletas. Papá. Cuéntanos de Rubén. Pedía Adrià. Curioso. Y yo lo hacía. Editando las partes crudas para que sonara como una epopeya romántica. Nico escuchaba. Asintiendo, suena intenso. Como nosotros. Su relación era fresca. Sin las sombras de mi pasado. Y los envidiaba un poco, besos en público. Planes de Erasmus en Italia. Una libertad que Barcelona les regalaba. Pero la ciudad no era un paraíso. Una noche. Volviendo de un cine en el Verdi. Nico y Adrià fueron acosados por un grupo de borrachos en la Vía Layetana, maricones. Volved a vuestro agujero. Adrià me lo contó al día siguiente. Minimizándolo, están celosos. Papá. Pero vi el miedo en sus ojos. El eco de mi propio callejón. Llamé a Elena. Organizamos una charla familiar, denunciad. Hablad con amigos. No lo tragáis solos. Marc ofreció autodefensa. Y Pere conectó a Nico con un grupo de arte activista. Fue empoderador. Ver a Adrià erguirse, no soy como tú. Papá. Lucho. No huyó. Laia se mudó de vuelta a Barcelona. Harta de Madrid. Necesito raíces. Dijo. Alquilando un piso en el Poblenou. Trabajaba en una ONG para inmigrantes. Y sus historias de sirios huyendo de bombas. De marroquíes soñando con el Barça me recordaban mi propio exilio interno. Nos veíamos los jueves. Tapas en el Calpet. Donde el ruido de los platos ahogaba confidencias. Papá te amaba. Iván. Reiteró. Mostrándome fotos de su vejez, él solo en la panadería. Mirando el horno como si horneara remordimientos. Cambió después de que te fueras. Se unió a un grupo de padres de hijos LGBT. Eso me rompió de nuevo. Imaginé a mi padre. El hombre de puños duros. Sentado en un círculo de sillas plegables. Confesando su pecado. ¿Por qué no me lo dijiste? Pregunté a Laia. Amargado. Ella se encogió, orgullo. El mismo que tú. Tenía razón, el ciclo era mío también. Decidí honrarlo, organicé una lectura en la librería sobre padres y perdón. Invitando a autores que exploraban reconciliaciones tardías. La sala se llenó. Lágrimas colectivas bajo las luces tenues. Y al final. Un hombre mayor me abrazó, mi hijo me echó a mí. Por ser gay. Tu historia me da esperanza. Elena encontró estabilidad con Marc, una casa en el Carmel. Planes de boda civil. Me invitó. Y fui. De pie en un jardín soleado del Tibidabo. Viendo su felicidad sin celos. Gracias por Adrià. Me dijo después. Y yo respondí, gracias por aguantarme. Nuestra amistad renació. Frágil pero real. Un puente sobre el abismo. Pere y yo cruzamos la línea de nuevo. Una noche después de una lectura. Su piso era un santuario de palabras. Y en su cama. Me sentí anclado. No era pasión devoradora.
sino calidez sostenida, despertares con café y crucigramas. Paseos por el laberinto de Horta donde nos perdíamos riendo. ¿Esto es amor?, le pregunté una mañana. Y él sonrió: es lo que sea que queramos que sea. No lo etiquetamos, lo vivimos. Día a día. Como un experimento exitoso. Rubén volvió brevemente. Para una residencia artística en el CCCB. Cenamos. Los tres, él, Pere y yo. En un restaurante de fusión en el Born. Fue surreal, anécdotas de juventud. Pere preguntando por sus técnicas. Rubén coqueteando inofensivamente. ¿Has encontrado tu tribu?, me dijo Rubén al despedirse. Y lo había, no un hombre, sino un círculo. El clímax se gestó en otoño. Cuando Adrià decidió salir del closet en el instituto. No con drama, sino con un post en Instagram, foto con Nico en la Sagrada Familia. Caption: amor es amor PRI de todo el año. Las reacciones fueron un torbellino, likes de amigos. Mensajes de apoyo. Pero también trolls anónimos. Un profesor que lo miró raro. Adrià lo llevó con gracia. Pero una noche, después de un comentario homofóbico en clase, llegó a casa hecho polvo. Papá, ¿por qué es tan duro? Lo abracé, contándole mi historia completa: el beso con Rubén, el portazo de mi padre, el abrazo de años después. Duele, hijo, pero pasa. Y tú no estás solo. Llamamos a Elena, a Laia, incluso a Pere vino, trayendo helado y películas queer. Nico durmió en el sofá. Su presencia un escudo. Al día siguiente, Adrià marchó al instituto con la cabeza alta. Y yo lo vi irse. Orgulloso hasta las lágrimas. Pero el verdadero clímax fue interno: decidí escribir. No un diario, sino una novela. Fragmentos de mi vida tejidos en ficción. Sombras en la Rambla. La llamé provisionalmente. Páginas que sangraban verdad. Pere la leyó primero: es catártico. Iván, públicala. La envié a editoriales. Y una pequeña de catalán la aceptó: resuena con nuestra voz. La presentación fue en la librería. Un círculo completo. Adrià leyó un capítulo. Su voz firme, Elena aplaudió desde la primera fila, Laia trajo cava. Rubén mandó flores. Pere me besó en la mejilla. Y en ese momento, bajo las luces cálidas, sentí el clímax no como explosión, sino como implosión, todo el dolor convergiendo en paz. La publicación de Sombras en la Rambla no me convirtió en escritor famoso, fue un éxito modesto. Reseñas en diarios locales y presentaciones en ferias de Girona y Tarragona. Pero para mí, era vindicación, mis palabras. Una vez ahogadas, ahora flotaban libres en librerías de toda Cataluña. Adrià lo compró para sus amigos. Orgulloso: mi papá es un crack. Nico lo ilustró para una edición escolar. Garabatos que capturaban la crudeza emocional. Pere y yo nos mudamos juntos. A un piso luminoso en el Eixample. Con balcón a la diagonal donde plantamos tomateras que Adrià regaba los fines de semana. Nuestra vida era rítmica: mañanas de café y lecturas. Tardes de paseos por el Parc Joan Miró. Noches de cine en el Fenàmene. No era perfecto, discutíamos por tonterías como quién lava los platos. Pero era nuestro. Construido con paciencia y honestidad. Te elijo cada día.
Me decía Pere. Y yo lo creía. Porque el amor maduro no grita, susurra. Elena y Marc se casaron en una ceremonia íntima en el monasterio de Pedralbes. Con Adrià como testigo. Bailamos bajo guirnaldas de jazmín. Riendo sobre viejos tiempos. Y al final. Me susurró, has encontrado tu camino. Iván. Me alegro. Adrià. Ahora en la universidad estudiando diseño. Volaba solo, Erasmus en Lisboa con Nico. Viajes que lo llevaban a descubrir Andalucía. El país que mi madre dejó atrás. Laia abrió una sucursal de su ONG en el Raval. Ayudando a jóvenes inmigrantes queer. Como tú. Pero con más recursos. Bromeaba. Nos reuníamos mensualmente. Un club improvisado de supervivientes, ella con sus batallas legales. Yo con mis páginas. Compartiendo vinos y victorias pequeñas. Rubén se convirtió en un eco amistoso, visitas anuales. Cuando exponía en Barcelona. Cenas donde recordábamos sin nostalgia. Mira lo que has construido. Me dijo una vez. Señalando mi balcón con Pere plantando hierbas. Yo solo pinto sombras, tú vives la luz. El cierre llegó sutil. En un atardecer de diciembre. Caminando por la Rambla con Adrià. Tenía 20 años ahora. Alto y seguro. Con un piercing en la ceja que lo hacía parecer un artista callejero. Hablábamos de todo, su tesis sobre arte queer. Mi segunda novela en gestación. El Barça que ganaba la liga. De repente. Se detuvo frente a la estatua de Colón. El mar brillando al fondo. Papá. ¿Sabes? Ese abrazo con abuelo. Fue el principio. Tú lo perdonaste. Y eso me enseñó a perdonar el mundo. Lo miré. Su rostro iluminado por el sol poniente. Y sentí el ciclo completo, del rechazo al abrazo. Del exilio a la raíz. No dije nada grandioso, solo lo abracé. Fuerte. Inhalando su colonia juvenil mezclada con sal marina. Te quiero. Hijo. Murmuré. Y él respondió, y yo a ti. Somos familia. Pase lo que pase. Caminamos de vuelta. Las luces de Navidad parpadeando como promesas. Barcelona. Mi ciudad de pan y orgullo. De besos prohibidos y abrazos tardíos. Me había devuelto entera. No era un final feliz de cuento, era real. Con sus grietas y brillos. Y en esa imperfección. Encontré la verdad, amar. En todas sus formas. Es el acto más revolucionario. ¿Cuántas ramblas más pisaremos antes de que el amor sea solo amor? Solo el tiempo. Ese panadero caprichoso. Lo dirá.